Экологи наци проекчӗ Чӑваш Республикинче туллин пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн 2022 ҫулта Етӗрне районӗнче хытӑ каяшсен купине рекультивацилемелле, ҫӗнӗ шыв тасатакан хатӗрсем ҫӗклемелле. Кун пирки паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сӑр тӑрӑхӗнче пулнӑ май пӗлтерчӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вырӑнти сӗт заводӗнчен пуҫланчӗ. Пӗрлешӳ кӑҫал 90 ҫул тултарчӗ. Кунта 400 яхӑн ҫын ӗҫлет. Талӑкне 270 тонна сӗт тирпейлеҫҫӗ. Предприяти кашни ҫулах ҫӗнӗ объектсем хута ярать. Кӑҫал та сӗт тирпейлемелли лини ӗҫлесе кайнӑ. Хатӗрсен хакӗн 20 процентне республикӑн хыснинчен саплаштарнӑ. Етӗрне хулинче пурӑнакансене экологи ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать. Хулан ҫурҫӗр-хӗвел тухӑҫ пайӗнче 2 гектар яхӑн лаптӑка каяш купи йышӑнать. 2012-мӗш ҫулта ҫӳп-ҫап турттарма пӑрахнӑ-ха унта. Ҫапах та ыйту татӑлман. Хӑшӗ-пӗри вӑрттӑн халӗ те кунта каяш илсе килет-мӗн. Ҫак свалка тахҫанах тулнӑ пирки, ӑна хупнӑ пирки час-часах ҫунса тӑрса ӗнтӗ тӗтӗмпе халӑха кансӗрлекен объект пулса тӑнӑ. Паллах, ку халӑха та питӗ кансӗр, унсӑр пуҫне экологи те самаях сӑтӑр кӳрекен объектчӗ. Паянхи кун эпир ӗнтӗ проекта туса пӗтернӗ ҫак свалкӑпа, укҫине те ҫитес ҫула палӑртса хунӑ ӑна рекультиваци тума. Ҫавӑнпа та килес ҫул ҫак ӗнтӗ хитре куркан кӑна юлӗ ҫак вырӑнта. Экологипе ҫыхӑннӑ тепӗр чӑрмавлӑ объект – шыв тасатакан хатӗрсем. Юхӑнса кайнипе вӗсем ҫителӗклӗ хӑватпа ӗҫлеймеҫҫӗ. Ҫак сӑлтавпа Сӑр тата Атӑл юхан шывӗсене таса мар шыв каять. Ҫӗнӗ шыв тасатакан хатӗрсене ҫитес ҫул ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе проектпа смета хучӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Хута кайсан сооружени талӑкне 2400 кубла метр шывран кая мар тасатма пултарӗ. Вӗренӳ ыйтӑвӗ те Олег Николаев тимлӗхӗнче. Кашни ҫул ҫӳревре тӗплӗ юсав пыракан шкулсенче ӗҫсем мӗнлерех пынине тӗрӗслет республика Пуҫлӑхӗ. Етӗрне хулинчи 3-мӗш шкул шӑпах вӗсен шутне кӗрет. Кунта 700 ача вӗренет. Объектра 3 подрядчик ӗҫлет. Хальлӗхе ӗҫсен 40 процентне вӗҫленӗ. Крыша улӑштаратпӑр, улӑштаратпӑр канализаци, улӑштаратпӑр ӑшӑ шыв, сивӗ шыв пӑрӑхӗсене. Ҫавӑн пекех хитре илем кӳретпӗр облицовка ҫӗнӗрен тунӑ, утеплять тӑватпӑр облицовка айӗнче и ытти строительнӑй пайӗсем. Алӑксене, линолеумсене штукатурка енӗпе пӗтӗм осветительнӑй приборсене улӑштаратпӑр. Хальхи ҫӗнӗ майлӑ светодиодный светильниксене лартатпӑр. Тӗплӗ юсав раштав уйӑхӗн 10-мӗшӗнче вӗҫленмелле. Унччен вара ачасем хулари ытти шкулсенче ӑс пухӗҫ. Республика кӑларӑмӗ валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.